Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq. Maanna paanip saamiata tungitsinniittut kakkuat tungujortunik atortut tassaapput KTVI Kangaamiuninngaanneersoq qernertunillu atortut TVK Tasiilaminngaanneersoq takanna. GSS hold 1 hold 2-llu nuannertorsuupput finalerniarlutik. Illuatungaaniarnat. Tasiilaminngaanneersut. Nuka piivaat aallartitsisorivaat. Illuatungaani. Nukappi arsarluarnerpaat toqqarneqarpoq. 11-12. KTVI aqqanileraaqqasoq. TVK 12-eraaqqavoq. Paninnguaq Lynge anivoq iserluni. Nummer 9. Tassa taanna Sina Kreutzmann. Aamma qulaatinngitsoorlugu. 11-13. Nummer 2-mik kiatsilik. Justina Kunnak. Aamma minutsit attuinnarlugit. 12-13. Nummer 6-imik kiatsilik Katrine Løberth. KTVI arnartaani. Ipaluk. Illuatungaani una Jakobine. Tassa taanna Olseninngorsimasoq. Kisianni uani holdkortimi Kreutzmannimik allaqqaannarami. Neriuppunga kukkunata. Tassa taakkuupput arsartuninngaanniit atit tigusagut. Tassa Jakobine Kreutzmann Olsen. Suu. Nummer 7-imik kiatsilik Kirsten Ignatiussen. Illuatungaaneersinnaavaat. Aap. Kisianni nummer 8-mik kiatsilik KTVI-mi Malia Willumsen. Malia anisiinnarlugu. Assa. Pipaluk Rosing Larsen. Uani dommeriupput Anne Mariakkut Nukannguarlu. Anja Davidsen. Anja Davidsen. Overdommer. Suu. Taava dommerip aappaa Nukannguaq Berthelsen. 16-12, timeout. Ilimagaa KTV-kkut timeoutersimasasut, suu. Soorlu ullaap tungaa eqqartuunissinni eqqaavarsi tassa unamminerit marluk ingerlatissagaanni aamma nukippassuit atorneqartaramik. Uanilu aamma AaVI-kkut aamma Arsaartuminni paarlagaavallaarnertut arsarnertik angutini. Taamaalillutik malugivaat. Arnani ingerlaqqippugut. Maaliap. Tungaanoorlugu. Qulaatinngitsoorpaa. Illuatungaani nummer 1-imik kiatini Nuka Papi assut aamma arsarluartarpoq. Justina Kunnak. Nummer 7-imik kiatilik. Sumi aallartitsivoq. Aamma illuatungaani iluatsinngilaat 18-12. Justina Kunnak. Paninnguaq Lynge. Marianne Kreutzmann. Illuatungaanut. Nummer 4-mik kiatilik. Aviaja Kreutzmann. Aallartissavaa aamma nammineerluni. 13-18. Jakobine Kreutzmann Olsen. Iluatsillugu. Aviaja Kreutzmann. Ai, arsaq iserami. Tassa unammisut tulliit paani tulliani kissassereertartuugaluarunik piffissaq eqqorlugu aamma aallakaatitsillutalu unamminerit ingerlanneqassagaluarput. Taamaappoq. Kissassernerit sivitsortarnermik. Taamaallaat piffissaq aallakaatitsiffissaraluarput sivitsortoortarami. Neriuppunga aqagu unammersuavinnerni tamanna aaqqereersimassagaat Aaqqissuisut. Aamma taanna apuutilaarumaarparput maanngaanniit. Arnat ikioriilluavittaramik. Maria sakkortuukasiugami. Aviaja tigulluarpaa, Jakobine Kreutzmann Olsen. Ai. Ai, Nuka. Iluatsinngilaarlugu. Papi. Angusinnaaguninnguatsiarpaat 15-19. Ai! Ai, illuatungaanoorlugu aamma aamma nuannassutigisorujussuugaat. Arsarluartartoq Inaluk Rosing Larsen. TVK-mi aatsaannguaq saaverpoq. Aanalu patitsivoq. Taamaattumik TVK 20-15 piuarpoq. Inaluk Rosing Larsen piareersarpoq. Sungiusaasuutigaluni arsartoq. Aviaajamut. Maria pasikkaluarpaa. Ai. Aamma iluatsillugu. Jakobinap sakkukitsunnguamik arsaq nakkartillugu KTVI 17-eraartippaat. Point nikingassulaasut pingasuupput. Jakobine U. Kreutzmann. Ai, sakkortunaarlugu nummer 7. Paninnguaq Lyngep anisiinnarpaa. Tassa ullumi nalunaarutigaarput unamminerup kingulleq, kisianni pilersaarutaareersumik ukua arnat massakkut uku unammisut naggataa kingulliullugu aallakaatittussaagaluaratsigit. Unammineq una kingulleq aalajangiisooratarsinnaasoq nalilersornissaanut oqaatiginikuullutigu tassa maanna nalilersulaassavarput tassa GSS ajugaanermigut aqagu kikkut trinngorniutissinersut finalissinersullu inissereernikuummat, nalilersulaassavarput maani aallakaatitsisuninngaanniit. KTV pointinik sisamanik kinguaqqapput. TVK-mut. Taavalu Malia Willumsen piareersarpoq. Ai. Piareersaatitut soorlu atoraat, TVK-kkut aqagu trinngorniunnissaminnut una unammineq. Anisiinnarlugu arsaq nummer 1. Nuka Papi arsaq anisippaa. Aajap. Ai, torrattaavillugu. Titarnerup killinnguani tutsillugu. Maaliap arsaq anissippaa. Taamaalilluni point ataasiinnanngortoq, time out, TVK. Qanormita oqaloqatigisimassappat. Point ataasiinnanngorpoq, pointerpaaluunniit KTV kinguaqqagaluarami. Massakkut periarfissaqalerput angummannissaminnut. Malia Willumsen. Ai. Nummer 8, TVK. Nuka Pivat. Arsaq iluatsillugu. KTV paanianut nakkartippaa. 23-21. Nuka Papi. Ai. Aamma illuatungaani iluatsinngitsoorpaa 24-21. Tassa una første sætti naammassippat, første sætti aappaa aallarteriarpat maani aallakaatitsisut qanoq aalajangiisimanerat tusarliukkumaarparput. Aana. Ai. Ajunngivissumik Katrine Løbert. Nummer 10 kiatilik Marianne Kreutzmann. Aana. Arsaq aallartittussaaq 22-24, kisianni aamma anisippaa sætti TVK-mut. Sætti aappaa aallarteqqileriarpat maanngaanniit uteqqissaagut. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq. Yes, tassa uani malinnaaffigisagut tassaapput ullumikkut aallakaatitatsinni malinnaaffigisagut kingulliit Tasiilaminngaanneersut TVK arnat aammalu Kangaamiuninngaanneersut KTVI. Tassa imanna aalajangernikuugaluaratta unamminerup tassa AVI GSS-imut ajugaasimasuugaluaruni una unammineq aalajangisuusussanngormat angutit aallakaatinniaraluaratik kisianni pilersaarutaareersutut ukua arnat malinnaavigissavagut Marianne Kreutzmann. Marianne Kreutzmannip arsaq anisiinnarlugu naamik. Suu. Taava nummer 8. TVK-mi. Nuka Pivat. Periarfissarsiorpoq. Aallartitsissalluni. 2-1. 1-1. Paninnguaq Lynge inissiilluaavilluni. Ukua aamma pinngitsooratik ajugaasui sætsinni pingasoraartut ajugaasariaqarput. Joo. Taamaalilluta aamma. Ai. Ai, aamma suneqanngitsoq. Paninnguaq Lynge. Tassa aqagu nalunaaqutaq qulininngaanniit aallakaatitsilluta aallartissaagut, trinngorniunnerit arnat, TVK aamma PVN Nuumminngaanneersut bronzenanniunnerat aallakaatissavarput, ulloqeqqanullu angutit bronzenanniunnerat AVI, KTV, tamarmik unamminerit naligiiffiunerataarsinnaapput. Joo. Aqagu. Bronze marluk, taavalu guldi marluk. Guldinanniunnerat arnat siulliullutik marlunut taavalu angutit sisamanut. Au. Heidi Abelsenip tigunertoorlugu aamma anisiinnarpaa. Aviajulinga 5-1 KTV-mut. Ai. Arsaq illuatungaani nakkartiinnarlugu. TVK marloraarpoq. Ai. Alia Willumsen. Inaluk Rosing Larsen, arsarluartariami uani toqqartuillugu inissippaa. 3-5. TVK-mi aamma nummer 2, Justina Kunnak. Aallartitsivoq. Jacobine Olsen Kreutzmann. Kreutzmann Olsen. Toqqallappaa. KTV arfinileraartillugu. Trine Lyberth iluatsinngitsoorpaa. Nummer 7, Kirsten Ignatiussen. Inaluk Rosing Larsen. Carsten Ignatiussen. TVK malinnaalluarpoq. Nummer 7, Kirsten Ignatiussen, aallartitsilerpoq. Taava anisillugu. KTV 7-5. Aviaja Kreutzmann. Maria torrallallugu. Matianut nakkartippaa. Aviaja Kreutzmann. 8-5. KTV-mut. Inaluk Rosing Larsen. Torralluillugu aamma inissillugu. Matianut nakkartippaa. Soorlu nikeriartinnittoorlugit. Inaluk Rosing Larsen aallartitsissamik piareersarpoq. Naligiiffiginiarunaannaavaat aamma una. Taamaappoq. 9-6. Jakobine Kreutzmann Olsen. Aallartitsissamik piareersarpoq. Aamma torrallallugu. Ai. Arsaq anisinneqarpoq KTV-minngaanniit. Taamaalilluni pointit nikingassutaasut marluinnanngoqqipput. Heidi Abelsen. Ai, aamma iluatsinngitsoorpaa. 10-7. Maria Willumsen, aallartitsissalluni piareerpoq. Ai. Aamma torrallallugu. 11-7. Aamma anisillugu. 12-7 KTV-mut. Maria Willumsen. Aallartitsivoq. Inaluk Rosing Larsen. Ai. Tassalu nummer 8. Nuka Pivat torrallagillugu nakkartippaa. Tassa ullaarli aqqanernulli oqaluinnaavilernikuulluni ilaannikkut. Taamaappoq. Oqqap pausilaarnissaa pisariaqartarmat. Suli. Akersuullualaavipput. Ja. Tassa taakkua paninnguup. Taakkua tungaa soorlu specialeqarfigilaaraa ilaa. Taamaappoq. Inissilluagillugu. Kianut nakkartippaa. Taava kinaana. Marianne Kreutzmann. Ai. 14-8. Team timeout. Tassa sætti siulleq TVK-p ajugaanikuuaa. Taava sætti aappaa soorluuna KTVI-mi ilimanarnerusinnaasoq, kisianni suli arsaq naammassinngilaq. Ima uani anersaartornerinnaq atulaarsimavaat TVK. Taamaappoq. Ai. Ittimanngiup Bianco tigunerlullugu. 15-8. Marianne Kreutzmann. Ai. TVK arsaq iluatillugu. Akeqqamik kisianni nakkartippaa. Taavalu nummer 8, Nuka Pivat. Aallartitserpiarpoq. Aamma torrallallugu. Aamma iluatsinngitsoorpaat. 16-9 KTVI-mut. Pasilaarnikuugama. Saamma manna isugutakujulaartarami Inussivik taamatut. Joo. Ingammik maani uagut qulaatungaaniikkatta. Taamaappoq. Inussiviup quleqqissaavaniikkatta. Manna Inussivik ulikkaaveqatillugu naamik. Ajuittarpoq maani qulaatungaani. Taamaappoq. Nummer 6. Katrine Lyberthip inissilluarlugu arlalakkartippaa. Taavalu Paninnguaq Lynge aallartitsilerpoq. Oj. Aamma arsaq. Arsaaffiup avataanut pitiinnarlugu. Justine Kunnap anisippaa. Kisianni arsarneq sukkasoorujussuuvoq. Joo. Skiffi. Taamaappoq 19-9. Akiuulluataajupput aamma TVK pitsanngoriartuinnavikkamik. Marianne Kreutzmann. Jakobine Kreutzmann Olsen, sakkortuaakasumik. Ja. Ai. Uniulaarlugit 10-20. Justina Kunnak. Aamma torrallallugu. 11-20. Ai. 20-12. 20-mut KTV, 20-mut unipput. Itsunakunna aallartitsillualaavittaarami. Ai! Kirsten Ignatiussen fjerdesimatsoorami. Taamaalilluni KTV 21-12-imi siuarpoq. Aamma titarneq qaangilaanngualaarlugu arsaq anaffissaani Kirsten Ignatiussen. Nille Rosing Larsen. Aquina Kreutzmann Olsen. Suli. Suli. Ingerlavoq. Aamma. Suli ingerlavoq. Aamma illuatungaaniarpoq. Inaluk. Ai. Manitsisoqqiinnarlugit. Inaluk iluatsinngitsoorpaa. 22-13. Overtrådt. Titarneq. 23-13. Kusanngitsunneqarsimavoq. Aviaja Kreutzmann. Jakobine Kreutzmann Olsen. Aamma inissillualaavillugu. 24-13. Taamaalilluni set ball. KTV-mut. Kangaamiormiut illersorluarneqaakkamik. Malia Willumsen, assorsuaq sakkortuumik. Aamma illuatungaani kisianni nitsinut taava point set 1-1. Minnerpaamik suli setsit marluk. Nipangillatsialaassaagut, setsi aappaa pingajuat ingerlaqqilerpat uteqqissaagut. Tassa uteqqippugut, malinnaaffigisagut tassaapput Tasiilaminngaanneersut TVK, aammalu Kangaamiuninngaanneersut KTVI. 1-1 satsinik kisianni KTVI pointimik ataatsimik siuaqqavoq. Illuatungaani ukua tungujortoqatigiikkamik. Immaqa unammisut ippinnalaarpoq taamaattumik takulluni kisianni alutornavilluni. Oqaloqatigiilluanngitsuuvoq allallutik. Aajuna. Au. Nummer 8-mi kiatsilik. Nuka Piivaat. 3-1. KTVI-mut, takanna Paninnguaq Lynge. Arsamik aallartitsivoq. Anaaneqarani. Ai. Tigugaluarpaa. Avataanulli arsaq. 4-1, KTV sisamaraartillugu. Sisamaraarput imaluunniit TVK suli ataaseqaqqasut. Aajuku Jakobine Kreutzmann Olsen. Ai. Paninnguaq Lynge. Arsaq. Patinnerlukkamiuk avataani asillugu. TVK marloraarput, KTV sisamat. Justine Kunnak. Ai. Malia Willumsen. Tassa TVK angummakkiartorusaarpoq. Massakkut. Tallimaraarput KTV, 5-3. 6-3. Katrine Lyberth piareersarpoq. Ai. Ai. Sukkasoorujussuarmik malikkaluarpaa Inalup Rosing Larsenip. Suu. Arsaq angumerinngilaaginnarlugu. Katrine Lyberth. Massakkut KTV arfineq-pingasoraarluni siuarpoq. TVK pingasoraaqqasoq. Jakobine Kreutzmann Olsen. Ai. Akersuullualaavipput. Ai! Ai! Maaliap. Angumeriaraluaramiuk. Maalia Willumsen. Kianilu Katrine Kirsten Ignatiussen. Aallartitsilluni piareersarpoq. Aviaja. Jakobsen torrallavillugu arsaq nakkartippaa. Maannakkullu piareersarpoq Aviaja Kreutzmann. Isimmeriaraluarpaa iluatsinngitsoorlugu. KTV siuarlualaavippoq 10-4. Taavalu Aviaja Kreutzmann piareersarpoq. Ja. Akersuulluavikkami TVK-kkut pointit soorlu aamma qanilleriaqqissinnaagaalluunniit. Joo. Inaluk Rosing Larsen pisarnermisoq arsarluarpoq. Namminerlu aamma aallartitsilluni. Ei. Ja. Assorsuaq arsarluavipput. Nuka pivaat. Træneriutigaluna arsartoq Inaluk Rosing Larsen. Inissilluavillugu aamma pointinnaqqipput. 10-7, nikingassutaasut point pingasuinnanngorput. Inaluk Rosing Larsen. Aallartitsilluavittarpoq. Ai, aamma. Pointit marluinnanngorput. Nikingassutaat. Tassa pointit tallimat missaanniikkaluarami nikingassutaasut. Joo. Massakkut. Aviaja. Anisiinnarlugu. Taamaalilluni KTV arsaq tiguaat 11-8. Jakobine Kreutzmann Olsen. Piareersarpoq. Ai, aamma ajunngivissumik. Inissillugu. Aallartitsinnera inissippaat. Ei. Akersuussuarput. Assut. Nakkartinniarsaarpaat. Aamma suli, ai. Maaliap. Nitsinartoramiuk. Aana takussavarput. Sajuallattarput skærmigut. Illersuisut. Illersuilluaramik. Taamaappoq. Inussiviup pissiavii aalatingaatsialaartaramikkit. Aamma nikingassutaasoq pointit marluinnanngorput. Uani Katrine Lyberth iluatsinngitsooramiuk. Ai. Malia sakkortulaavissorsuarmik patikkamiuk. Taamaalilluni KTV 10-13, 13-10-misiuarpoq. Arnani finalertussat tungujortunik atorput. Aammalu trinngorniuttussat qernertunik atortutik. Sakkortunaarlugulu nukapivaat. Tassa uani baanimi isuanut tutsikkusukkaluarlugu qaangerlugu. Ai. Ai. Aamma toqqallavillugu nummer 2. Et. Ai. Nukapapi. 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 Ajunngivissumik. Namminerlu aamma aalartitsilerluni. Una unnuittarpoq imminut tigumisarami. Aap, taava aissapput ila. Ja. Ai! Malia qulaatinngitsoorpaa. Pissanganarsilerput. Aviaajap. Iluatsippaa. KTV 15-12. Ai. Ai. Nukapapi. Eqqortittoorpoq nummer 10. Marianne Kreutzmann. Ja. Aviaja. Maanga taamaaliussanngilasi. Aa, ukua. Nikorfaffigisatsinnut. Suli! Isiginnaannalaaraluarakku. Ai. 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 18-12. Uani toqqallavikkamikku. Ja, ja. Naluk. Katrine Lyberthip. Sakkortunaalaartorlugu titarnerup avataanut anillatsippaa. TVK. Tassa aqagu nalunaaqutaq qulininngaanniit arnat trinngorniunnerat aallakaatissavarput, TVK Tasiilaminngaanneersoq kiisalu PVN Nuumminngaanneersut trinngorniunnerat. Kinguninngua angutini KTVI Kangaamiuninngaanneersut, AVI-lu Maniitsuminngaanneersut, aamma bronzenanniunnerat aallakaatissavarput. KNR1-ikkut aallakaatitsissaagut, pissartanngorniutivinneq arnani KTVI Kangaamiuninngaanneersut kiisalu AVI Maniitsuminngaanneersut, angutinilu GSS hold 1 aamma hold 2. Tassa naligiiaarkamik uani inissinniunnissami soorunami pissanganarpoq kikkut trinngormaarnersut aamma pissartanngormaarnersut. 15-19. 19-16. Justina Kunnak. Aamma torrallavillugu. Inaluk Rosing Larsen. Jakobine. Sinuannivittarput taakku. Aana. Aviaja. Jakobine Kreutzmann Olsen. Gitte Mangiu Bianco. Ai. Marloriarlugu. Attortoormagu. Ai, aamma. Ai. 20-17. Assut imminut qanipput, arsarluarput. Katrine Lyberth. Inaluk. Jakobine. Inaluk. Suli ingerlavoq. Amalia Pulaallu illuatungaannuuppaa. Inaluk aamma nitsinnoorlugu, 21-17. Sakkortunaarpallaarpaa Katrine Lyberthip. Aamma illuni TVK. Tassa nalunaaqutaq aqagu qulininngaanniit KNR1-ikkut aallakaatitsissaagut. Ai, inissilluavillugu. Kirsten Ignatiussen. Uani imminut paatsooqatigiikkamik. Suu. KTVR-miut. Katrine Lyberth aamma Aviaja Kreutzmann. Jakobine, ai, sorneqarpoq. TVK-kkut akersuulluataavipput. Assorsuaq. Aqagu pissanganarpoq qanoq, suu, qasuersimatigissanersut ullaaq qulinut. Oj, ai. Malia Willumsen. Arnakkullu periarfissalluni piareersarpoq Aviaja Kreutzmann. Alanngaartalerlutalu unammersuarneq aqagu naggataassaaq. Suu. Steffi. Taamaappoq. Ippassannguaq unamaakkit. Massakkut takanna qivialaaginnarlugit. Taajuillattaarpugut. Aviaja. Aviaja Kreutzmann. Tilerpoq. Inaluk ajunngivissumik atitsisarpoq illuatungaani. Aamma Malia Willumsen arsaq avataanut. 23-20. Assorsuaq Inaluk Rosing Larsen pikkorippoq. Suu. TVK-mi tingusaasuutigaluni arsartoq. Uani nikingassutaasut marluinnanngorput. 23-mut KTV unikkami. Taamaalilluni 25 ungasissuliassallugu. Oqartarnitsitut. Suu. Assorsuaq taanna normut angujuminaassisoortarami. Suu. Ei. Torrallaavillugu aamma. Ai. Oi. Akianuunngitsoorpaa Nuka Piivaat. Jakobine Kreutzmann Olsen. Periarfissaq uani iluatsissaguniuk, uani KTV ajugaasooq. Aammalumi. Aamma iluatsillugu. Sætsit sisamaat aallartileriarput uteqqissaagut. Qujanaq. Aap, takanna. Aallarteqqiarparput aallarteqqinnissaminnut. Sættit. Sisamassaat. Tassani TVK ajugaariataasaguni taava sættit tallimassaat ingerlanneqassaaq. Uanilu massakkut KTV 2-1-imik siuaqqavoq. Sætini marloraarluni TVK ataaseqaqqasoq. Nummer 1. TVK-mi. Nuka Papi aallartitsissamik piareersarpoq. Aamma torrallangajaavillugu. Ai. Assorsuaq piareersimalluartarput. Nakkartinnaveersaarluataavippaat. Ai. Aamma suli. Ja. Nummer 8. Nuka Pivat. Torralluillugu inissippaa. Aamma nitsit eqquinnarlugit. 1-1. Takanna Marianne Kreutzmann. Ai, suli ingerlavoq. Jakobine piareersimanngitsuallakkami. Uani arriitsinnaanera takuarput. Katrin Lyberth Tulummut Jakobinamut tunniukkaluaraa. Ai. Ajunngitsumik illuatungaanukarpaat. Inaluk Rosing Larsen. Maali Willumsen. Jakobine Kreutzmann Olsen. Katrine Lyberth, ajunngivissumik. Pointinnapput. 2-2. 2-2. Nummer 7, KTV-mi. Paninnguaq Lynge. Aallartitsilluarippoq. 3-2. 4-2. Aamma piareeqqippoq. Oj. Ej, Katrine Lyberth. Nakkartilaaginnarlugu. Joo. Toqqusaak ungillertooramik nuannarpoq. Kumeriakkimmi. Paninnguaq Lynge. Inaluk Rosing Larsen. Malia Willumsen. Avia Kreutzmann. Nuka Pivat torrallavillugu tiguaa. Tule. Ai. Uu. Ai. KTV iluatsippaa. Paninnguaq Lynge. 6-2 KTV-mut. Uani sætti ajugaassagunarpoq tassa uani una. Unammineq ajugaaffigissavat. Aamma 7-2. Paninnguaq aallartissavaa. Ai, qulaatinngitsoorluni nitsit. Suu. Steffi, uani arsarluarnerpaamik arlaannik illit maluginiagaqarpit? Arnani. Arnani uanga tassa uani qernertuni Inaluk Rosing Larsen maluginiarneruara illuatungaanili arlaliupput. Aap. Kisianni aamma una nummer 8 qernertuni. Aap. Nuka Pivat. Nuka Pivat aamma ajunngitsumik arsarluarpoq ila. Pivat. Taanna nuannarivikkiga. Aap, Nuka Pivat. Qanoq atuartarsinnaanerpaat kisianni tassa Pivat. Suu, taama ateqarami. Suu. Imatut pigiinngikkaluarlugu. Suu. Nuka Pivat. Taava. Justina Kunnak. Ai. Ai. Justina Kunnak anisiinnarlugu. Nummer 7 aallartitsissalluni piareersarpoq, Kirsten Ignatiussen. Ai. Pointinik nikingaatsiaraluaramik point ataasiinnanngorpoq. Aamma TVK ingerlalluataavipput. 8-8. Naligiilerput. Suu. Tassa uani issiasut saannguatsinniittut apersulaarlugit pigama ima nummer 8-mi kiatilik qanoq taassanerlugu Nuka Pivaat tassa. Aa, Pivaat. Ja. Oqarfigivaanga. Ai. Taassagipput Nuka Pivaat. Tassa oqariartaatip kukkulaartarsimagunarpoq tassani. Suu. Nuka Pivaat, imaassaaruup Pivaat. Suu, kitaamiut aamma ila allatulaat isumaqarami Pivaat. Suu, suu. Pivaat. Kisianni assorsuaq ukua Tasiilaminngaanneersut, akersuulluataavipput. Takutitsilluavissorput. Ai, aamma. Nuannaartunartorujussuupput. Suu. Aamma kattuffimmi taanna eqqartorsimasaat Tasiilami nunatsinni pissartanngorniussinnaaneq. Suu. Assorsuaq soqutiginaateqarpoq Steffi ila. Taamaappoq. Uani TVK kinguaqqangaatsiaraluarami, pointerpaalunnik massakkut siuarput. Illuatungaani. Aviaja Kreutzmann. Ei! KTVI-kkut aamma TVK-lu paarlakaaterujussuanngillat, isersimasuuku. Suu. Isersimapput. Taamaappoq. Ajunngivissumik aallartippaa. Ja, Kreutzmann. Maria. Ai. Nuka Poppy. Marianne. Inalu. Ai. Uniorlugu tuffissaa. Aamma 10-11. Saaminnguusimasuuniuk iluatsissimassagaluarpaa. Aap. Team timeout. Tre sæt pissanganarniarunarpoq. Suu. Fire sæt. Qanormita oqaloqatigisimassappat? Ilaa. Una taamaalissavat, una taamaalissavat. Assorsuaq itinngunalaartarpoq taanna arlaatigut qanoq oqaloqatigiinnera. Suu. Tusaallugu aamma allaanerulaassigaluarpoq. 12-10 KTV-mut. Aamma torrallaavillugu. Aviaja Kreutzmann. 13-10. Una unammineq naammassippat ullumikkut aallakaatitsinerit naammassissavagut. Suu, kisianni aqagu aallartiaassaagut. Suu. Qulinngulernerani. Suu. Aallakaatitsilluta aallartissaagut. Inaluk Rosing Larsen assorsuaq pikkorippoq. Sunniuteqarluaqaaq TVK-arnartaanut. Takkua takusinnaavarput uani aallartitsinera. Suu, 12-13. Pingaarutilerujussuuvoq. Ai. Kisianni nitsinni aportilaaginnarpaa. Qulaatinngitsooramiuk. Jakobine Kreutzmann Olsen. Torrallavillugu. Ai. Overtrådt. Nukannguaq Berglund. Dommerip aappaa. Nummer 8, Nuka Bivaat. Taamaalilluni. Suu. Titarneq tullaqqusaanngitsoq tullarsimavaa. Ippassaq KTV-arnartaa malinnaaffiginerani Maria Willumsen assorsuaq arsarluartoq uani. Aamma arseqataagaluarpoq kisianni imatorujussuaq takunngilarput. Aap. Aamma finalimut sipaarsimavai. Suu. Uani pointit nikingassutnerit annertunngillat. Aamma allanngoriaannaapput. Suu, ittimanngiu Bianco. Assorsuaq nakkartitsinaveersaallaqqippoq. Ai. Paninnguaq Lynge. Pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Ittivangiu. Akeqqat kukkulaannguaraangatta akerai assut nuannattarput. Immaqa aamma taanna psykimut, aap, sunniuteqarluartartorujussuuvoq. Ai. Ai, ai, ai. Ai. 16-14. 17, 14. Malia Willumsen. Ittimanngiu. Nuka Pivan. Paninnguaq. Inaluk Rosing Larsen. Ai. Ai, pakasaalluni. Marianna. 18-14. Kreutzmann. Uani takussavarput. Tuniseriartuusaarluni. Suu. Piareersimanngitsoortippaa uffa. Kirsten Ignatiussen tiguleruttoraa Nuka Papi. Tut. TVK. Nuannivittaarami, pointinnallutik nuannaartaramik. Opstillingsfejl. Suu. Qanoq. Dommerbordimingaanniit. Nalunaartoqarami. Aap, aallaqqaataaniissuaa pointinnattoqanngilaq. Marianne Kreutzmann. Taamaalillutik nuannatilaaruaqigamik. Suu. TVK. Kisianni pingaaruteqarpoq taamatut soorlu pointinnakkaanni nuannaarutigisarnissaa. Taamaappoq. Aap. Aamma uani. Iluatsinga-, ai, pai. Ai. Akersuulluataal naavissorput, suli nakkartinngilaat. Ai! Ai! Aviaja Kreutzmann. Uani KTV-kkut sætti ajugaagunikku tassa. Nammineq ajugaassavaat. Suu. Aamma TVK-kkut illersuisoqarluartarami maani Inussivimmi nippaarittarput. Joo. Assut. Nuannertarpoq. Ai. Ai, Inaluk qasulaanngualaalernguatsiarami. Joo. Nukippassuit atoramikkit. Aamma arsartut imatut paarlagaannginnamik. Suu. Tamarmik illuttut. Suu. Illugiillutik paarlakaat tikitsorujussuupput. 20-15. Pointi nikingassutaat ataasiinnanngoraluarami. Ei! Torrallavillugu. 16-20. Nummer 1. Nuka Papi. Nuka Papi. Aallartitsissalluni piareersarpoq. Ai, aamma qulaannagu. Aamma. Suu. Soorluuna qasuneq malunnarsilersoq. 22-16. Markus Maratsi unammisartoq saanniikkallartillugu konsulentigilaarakku. Qanoq taasiassanerluta. Nalornikuulaarluta aperillattaalaarakku. Tassa. Ajunngitsumik taasarsimavarput Nuka Papi. Jep. Suu. Tassa. Uu, taaseriaaserput ilaatigut kukkulaartarunaratsigu. Kisianni qujanartumik ajunngilaq. Tassa. Pointit ajukoralaannguit 22. Timeouteramik TVK-kkut. Tatsiarnermut piumasaqaramik. Suu. Ippassarnit soorlu siusinaalaarluta naammassiniarunarpugut. Suu. Tassa quleqeqqaammatigut. Dommereqatigiit, oqaloqatigiinnerat utaqqivarput. Suna pisimanerpaat? Utaqqilaassavagut. Yes, tassa dommereqatigiit Anja Davidsen, Nukannguaq Berglund oqaloqatigiipput takanna. Kiisalu Karl Uwe Ole Petrussen. Arlaannik pisimasoqarsimammat. Pointit aaqqinneqarput 21-17. Tassa oqaloqatigiissutigisimasaat taannaavoq. Aappi. Nummer 8. Nuka Piivaat aallartitsisuussaaq. Nuka Piivaat. Pointit qanilliallapput. Aajuna, Katrine Lyberth. Ja. Inissisimaalluni. Nummer 6. Katrine Lyberthip torrallavillugu. Aamma suli tigummivaat, aajuna. Inaluk aamma suli. Ai. Ai. 18-22. TVK. Justina Kunnak. Ai, aamma qulaarnagu ilannguani ittumanngiu Bianco tunuatigut eqquinnillugu. Taava. 23-18. Pointit marluinnaat amigaatigilerpaat KTV uani. Unamminermi ajugaanissannut. Ai. Inaluk. Ai. Aamma inissilluavilluni. 19-23. Uani takussavarput. Kirsten Ignatiussen. Aamma iluatsinngitsoorpaa. 24-19. Paarlaasoqalerpoq nummer 8-nivoq. Iserluni nummer 2. KTV-mi. Inuusuttuartaat. Asnat Arnannguaq Thomassen. Inuusuttuartaat iserpoq. Misilittaartoortaat anilluni. Nadia Willumsen anivoq. Katrine Lyberth. Moqqallaavillugu aamma. Ai. Ai. Ajunngivissumik. Jakobinep. Suli. Aajuna. Inaluk assut qasujaappoq. Joo. Inalummoortuartaramikku. Ai. Arsaq. Aamma uani takoqqipparput. Ai. Suli. Ai, Paninnguaq Lynge, taamaalilluni KTV ajugaavoq. Inissilluavillugu. Taamaalillutalu aamma ullumikkut KNR2 aallakaatitsinerput unamminerit pissanganarluinnartut tamarmik sisamat malinnaaffigivagut aqagu nalunaaqutaq qulinngunngitsiarnerani. KNR1-ikkut aallakaatitsinerput aallartittussaavarput. Immaqa tannequli missaanniluunniit aallartikkumaarpugut. Illit unammilluarnerpaamik toqqaassaguit, kina toqqassagaluarpiuk? Tassa uanga taanna TVK-minngaanneersoq Inaluk Rosing Larsen unammilluartutut toqqarusuppara, taanna malunnarnerpaagami. Toqqaasinnaagaluarama taanna toqqassagaluarpara. Takussavarpulli kina toqqagaanersoq. Ilaa. Assorsuaq qiimaqatigiipput ajorsaraluarlutik. Akiuulluataavikkamik. Takussavarput. Tusaqqaalaariarlutigu kina unammisuni malinnaaffigisatsinni. Dommerit tunniuttaartik. Aakanna. Ja, tassa eqqorpara. Eqqoriajaartassanngilagut immaqaana. Ullumikkut KNR-issuaq aqagu trinngorniunnerit tarnit qulininngaanniit kinguninngualu ulloqeqqanut angutit bronzennanniunnerit malinnaaffigissavagut, tassa arnani TVK aammalu PVN Nuumminngaanniit angutini KTVI Kangaamiuninngaanniit AVI Maniitsuminngaanniit bronzennanniutissapput. Pissartanngorniutivittussallu arnani AVI Maniitsuminngaanneersut aamma Kangaamiuninngaanneersut KTVI angutini GSS hold 1-itsuullu malinnaaffigiumaarpagut. Ullumikkut qujanaq, aqagu tusassaagut. Sinilluassamaarisi. Grønlandsbanken, kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq.